Trzydziestodniowe nabożeństwo ku czci świętego Józefa. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo i Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Chwała Ojcu, i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ofiarowanie się opiece świętego Józefa. O chwalebny patriarcho, święty Józefie, z pokorą upadam przed Tobą. Z wielką czcią oddaję się pod Twą przemożną opiekę i proszę cały Dwór niebieski, aby był przy mnie. Zobowiązuję się do najszczerszej wiary i pobożności oraz przyrzekam czynić wszystko to, co jest w mojej mocy, aby Cię czcić przez całe życie i okazywać Ci miłość. Dopomóż mi w tym, święty Józefie bądź przy mnie teraz oraz wyjednaj mi łaskę odejścia z tego świata podobnie jak ty w objęciach Jezusa i Maryi abym mógł pewnego dnia razem z tobą osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie amen chwalebny patriarcho święty Józefie z pobożnym oddaniem i sercem przepełnionym miłością, zanoszę tę szczerą modlitwę do Twoich stóp i rozmyślam nad Twoimi licznymi cnotami. Potężny patriarcho, jak w Starym Testamencie Józef, syn Jakuba, wypełniał wolę Boga, tak Ty podążasz Jego drogą w Nowym Testamencie. Opromienia Cię nie tylko wspaniałe światło Boskiego Słońca, lecz także łagodne światło mistycznego Księżyca. Maryi. Jakub wyruszył w drogę do Egiptu, aby pogratulować swemu synowi Józefowi, rządcy w Egipcie. Za przykładem Ojca podążyli wszyscy jego synowie. Niewypowiedzianie piękniejszym jest jednak przykład Jezusa i Maryi, którzy otaczali Ciebie wielkim szacunkiem i oddaniem. Z wielką przetoczcią i ufnością pragniemy zwracać się do Ciebie we wszystkich naszych potrzebach, tak doczesnych, jak i duchowych, pewni, że Twój syn, który zawsze był Ci posłuszny na ziemi, wysłucha Cię także w niebie. I tak jak Józef, syn Jakuba, nie odepchnął swoich winnych braci, lecz pełen miłości ich przygarnął, ochronił i uratował przed głodem i śmiercią, tak i Ty. Święty Józefie, nie pozostań obojętnym na moje modlitwy. Poprzez Twoje wstawiennictwo uproś mi tę łaskę, aby Bóg nie pozostawiał mnie samego na tym padole łez, lecz zawsze zaliczał do tych, którzy w życiu i w chwili śmierci są nieustannie ogarnięci płaszczem Twej przemożnej opieki. Bądź pozdrowiony, święty Józefie któremu powierzono bezcenne skarby nieba i ziemi bądź pozdrowiony przybrany ojcze tego który karmi wszystkie stworzenia świata ty bowiem po Maryi spośród świętych jesteś godzien naszej największej czci i miłości bo zostałeś wybrany do najwyższej godności wychowywania karmienia a nawet trzymania na rękach mesjasza którego tak wielu królów i proroków pragnęło choćby tylko zobaczyć. O święty Józefie, ratuj moją duszę i wyproś mi u miłosiernego Boga tę łaskę, o którą pokornie proszę. Wymień teraz swoją prośbę. Uproś także dla dusz czyśćcowych ulgę w ich cierpieniu. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, Kościół czci Ciebie jako swego patrona, opiekuna i obrońcę. Spośród wszystkich świętych wołam do Ciebie, najpotężniejszego opiekuna słabych i potrzebujących pomocy i po tysiąckroć wysławiam łaskawość Twego serca, które zawsze gotowe jest nieść pomoc wszystkim potrzebującym. Do Ciebie, Święty Józefie. Zwracają się wdowy i sieroty, opuszczeni, zasmuceni i potrzebujący na całej ziemi. Nie ma takiej boleści, troski czy potrzeby, wobec których pozostałbyś obojętny. Mój najdroższy opiekunie w niebie, którego Bóg obdarzył szczególnymi łaskami, uciekam się do ciebie, przedstawiając ci moją prośbę. Uproś mi tę łaskę, u którą cię gorąco proszę. Również Wy, wszystkie dusze w czyścu cierpiące, błagajcie świętego Józefa o wstawiennictwo za mną. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij o najczystszy, oblubieńcze Maryi, o mój najmilszy opiekunie, Józefie Święty, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, wzywając Twej opieki, Twej pomocy błagając, pozostał bez pociechy. O pełen miłości, Święty Józefie! Ty znasz moje potrzeby i pragnienia. Żaden człowiek, nawet ten najlepszy, nie może zrozumieć mojego problemu i rzeczywiście mi pomóc. Posłuszne nauczaniu świętej Teresy staję przed Tobą, u święty Józefie, i błagam o Twe przemożne wstawiennictwo w moich obecnych trudnościach. Święta Teresa, Twoja oddana czcicielka powiedziała, Biedni grzesznicy, bez względu na wielkość waszych potrzeb, zwróćcie się o pomoc do świętego Józefa. Idźcie do Józefa ze szczerą pewnością i spokojem, że wasze prośby będą wysłuchane. O święty Józefie, pocieszycielu zatroskanych, przyjdź mi z pomocą w moim utrapieniu i obejmij moją modlitwą także dusze czyśćcowe. Aby dzięki niej mogły one wkrótce osiągnąć radość i świętość. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Ty, wywyższony święty, przez Twoje całkowite posłuszeństwo wobec Boga, miej litość nade mną, przez Twoje święte i zasłużone życie, wysłuchaj mojego błagania, przez Twoje umiłowane imię, pomóż mi. Przez łagodność i siłę Twojego serca strzesz mnie, przez Twoje święte łzy umacniaj mnie, przez siedem boleści Twoich zlituj się nade mną, przez siedem radości Twoich pociesz moje serce, od wszelkiego zła na ciele i duszy uwolnij mnie, z każdej biedy i nędzy wyratuj mnie, wyproś dla mnie litościwie łaskę Bożą. Wyjednaj dla dusz w czyścu cierpiących szybkie wybawienie z ich cierpień. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, niezliczone są łaski, które otrzymali modlący się do ciebie, chorzy, uciskani, cierpiący niesprawiedliwość, zdradzeni, opuszczeni, wszyscy, którzy się oddali pod Twoją opiekę, uzyskali pomoc w swoich potrzebach. Święty Józefie, nie pozwól, proszę, abym był jednym spośród wszystkich zwracających się do ciebie, który nie został wysłuchany. Okaż się hojnym i łaskawym także dla mnie. Za to, pełen wdzięczności, zawsze będę cię czcił. Ochwalebny Święty Józefie, mój opiekunie i wybawco dusz w czyściu cierpiących. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Boże! I ojcze wieczny w niebie, przez zasługi twego syna Jezusa i jego najświętszej matki, błagam o udzielenie mi tej szczególnej łaski. W imię Jezusa i Maryi upadam przed Tobą i wielbię Cię w Twojej cudownej obecności. Przyjmij, proszę, moje mocne postanowienie pozostania pod opieką żywiciela świętej rodziny, przez którego zanoszę do Ciebie błagania. Pobłogosław Boże w swej dobroci to święte nabożeństwo i wysłuchajmy jej prośby. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do Świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny Potomku Dawida, módl się za nami. Światło Patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Opiekunie Odkupiciela, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Sługo Chrystusa, módl się za nami. Sługo Zbawienia, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy. Módl się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Podporo w trudnościach, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie wygnańców, módl się za nami. Patronie cierpiących módl się za nami. Patronie ubogich, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki Twojego syna. Spraw, abyśmy, oddając Mu na ziemi cześć, jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa na zakończenie każdego dnia nowenny. Chwalebny Patriarcho, Święty Józefie, Ciebie Bóg wybrał jako głowę i opiekuna Najświętszej Rodziny. Proszę cię, byś osłaniał mnie zawsze płaszczem swej opieki. Wybieram cię dziś na mojego ojca, orędownika, towarzysza i opiekuna. Błagam, abyś mnie przyjął pod swoją opiekę. Wszystko, czym jestem i co posiadam, moje całe życie i moją śmierć. Wejrzyj na mnie jako swe dziecko i broni mnie od zasadzek nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Wspomagaj mnie w każdej potrzebie, pocieszaj w gorzkich cierpieniach, a szczególnie bądź przy mnie w godzinie walki śmiertelnej. Wstawiaj się za mną do boskiego Odkupiciela, którego jako dziecię mogłeś tulić w swych ramionach oraz do najświętszej dziewicy Maryi, twej najczystszej oblubienicy. Udziel mi tych łask, które doprowadzą mnie do wiecznego zbawienia. Zalicz mnie do grona Twych czcicieli, ponieważ chcę słuchać Twoich rad i być wdzięcznym za Twą pomoc i wsparcie. Amen. Święty Józefie, niewinny i czysty, pozwól mi być Twym dzieckiem. Zachowaj mnie czystym na ciele i duszy, abym pozostawał w stanie łaski Bożej. Święty Józefie, opiekunie, oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, bądź moim przewodnikiem i doradcą, pomóż mi pozostać wiernym Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków amen niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków amen